Tassa anaanaga Elisabeth 1902-mi nuusimavoq Qeqertarsuatsiaami. Kangaatsiap avannaani tassa Qeqertarsuatsiaarmiuupput siulikkauagut tamarmik. Anaanama oqaluttuuttarpaatigut meeraanitsinninngaanniit, anaanaga 1902-mi nuusimagami. Taava qatannguteqarsimavoq angutinik marlunnik. Taava nukarlersaalluni arnattartuaalluni. Upernassaq taanna ukioq, ukioq taanna immaqa. Inuit taamanikkut nappaammik toqorartarput, paasineqarneq ajorpoq suna nappaat toqorassutaasoq. Taamanikkunngooq ukioq Aasialluunniit ukiorsunarpoq, isikkanik marlunnik ukioqaruni tassa ukioq naatsorsoruminarpoq. Taamanikkulluunniit Aasiaat nakorsaqanngillat, Ilulissagooq kisimi nakorsaqarput. Taava ukiuummalli tusaamasimavaa Kangaarsutsiarmiut napparsimasoqarlugit toqusoqartartut, tikikkuneqarsimanngillat nappaateqarmata. Taava anaanakkut ammassiarlutik aallarsimapput juuni, immaqa juuni aallartilaartoq, maajilluunniit naalernerani pinngikkuni. Taava ammassivissaminnut pigamik nunaqqateqarsimapput Innalimmiunik. Taava taakku aamma kingulliit tikittut Kangaarsutsiami ilaquttatik napparsimasoqarmata angalasoqarpianngimmata aqqusaarlugit neqinik tuniorarsimavaat tulaffigalugit. Taava nunaqqasiukkamik ammassereeramik angerlarlutik aallarsimapput taakku toqqit nunaqqatimi ilaanni napparsimasoqalereersimasoq. Taava ingerlasimapput, ingerlasimapput tassalu Qeqertarsuatsiaat ungasingunnaaraa, qaannat pingasut avalassimapput Qeqertarsuatsiaamiit taakku umiat ornillugit. Tikinnagillu torlulaartarsimavaat Qeqertarsuatsiaamunngooq pissanngilasi ammassigassi nunaqqatitsinni napparsimasoqalereersimammat. Tassa taamaaleriarmatigut oqaatsunut, Qeqertarsuatsiaat saattungaaniittunut oqaatsunut pisimapput. Tassaniilerlutillu. Ukua siulliullugit napparsimalersimavoq. Ukua toqugami uia aamma napparsimalerami angajullersaa anaanakkut aamma toqusimavoq. Taamaalereermat aamma anaanaat aamma napparsimalerami ingerlaannarluni aamma toqusimavoq. Toqoreertorlu ataataata oqarfigisimavai tupeqarfipput toqorarfioreermat ikunga illuatungaanut ikaassuugut. Tassa taakku angajullersaat erneqarsimapput sisamani ukiulinnguani nukappiaraq. Tassa tamani angajoqqaaverussimavoq taanna. Taava umiaq pikeriarlutik akiatungaanut anaanama taanna nuna tupeqarfitsippamioraarsummik taasarpaa. Qeqertarsuatsiaat kitaatungaaniipput tamaani akulliit avannaani iluatungaani oqaatsut kujataatungaani. Tassunga pisimapput ataatartik kisiat ilagalugu. Aamma tassaniilerlutillu ataataa napparsimalerami ingerlaannarluni aamma toqusimavoq. Toqusorlu angaarajammarsi aamma napparsimalersimavoq. Kisianni taanna siumut saassimavoq toqusimanngilaq. Kisianni siusiorsuarmi napparsimasimavoq nukingujaarluni nukillaajusalluni. Anaanaga kisimi isikkanik marlunnik ukioqarluni. Tassa kisimi pisuulersimavoq soraluannguanilu sisamani ukiulik kisiat paaralugu tassa ilagalugu. Tassa ilaqutaasa Qeqertarsuatsiaamiit aalisarlutik uukkanik allanillu timmissanik piniariarlutik pajuttarpaat. Sissamunngooq milluutigereeraangatigit avalakkaangata qimareeraangatigit aatsaat anaanama aallugit suliarisarpaat tamakkulu aalisagannguit sissami ammarterlugit suliaralugit ingaassani. Ilaannigooq mitsernik timmissanik assigiinngitsunik tassa pajuttarpaat. Tassa nammineq ingallunilu nereqatigalugulu aninilu una napparsimasoq unalu nukappiarannguaq sisamani ukiulik kisiat tuperneq pingajoralugu. Juunimiligooq aallartilaartoq tupernut pigamik Sitsimi ukiakkut aatsaat nakorsamik takuneqareerami aatsaat Qeqertarsuatsiaamut nunaminnut angerlarsimapput. Imanna anaanaga oqartarpoq taamanikkut nakorsat takugamitsigut paasillutalu apersoramitsigut. Taamanikkut nalligigunartorujuugaatigut taama sivisutigisorsuarmik sila tupermiikkatta ajorunnaareerluni napparsimasuerutereertoq. Tassa aana anaanaga Elisabeth Inunnguutsimini Filippusenimik kinguliaqarsimagaluarpoq. Taava uinikami uimini siullermi Innaraksinniuvoq uanga ataatannik, kisianni tassa aamma uillajaarami uineqqikami Absalonsenimik naggateqarpoq. Aanali angaara Iammarsi, anaanama ania. Tassa uanga ataatattulluunniit takorloortagara piniartorsuummat taamanikkut qaatulluarnerma nalaani. Taamaaleriarluni oqaluttualerpoq taamaalluni. Taamaallunigu angaara tassagu nalunartut pillugit tupimi iluanut timmiarsiuni ilisaramiuk imassallu tupermiitillugu inuit ilamiikkamik nalunartoqarmat ilaasoorlu. Uumasunilluunniit suni imaattoriattaarsinnaagamik. Taamaallunigu ingariarluni tuapaarannguigu qaani tupeqaramik. Tupimi saqqaatungaani nerillutik angaaragu kisianni oqarmat arra sakkuukusoorsuit. Silammut qiviariallaramik sitsiaallartilaartoq. Miterparpassuigut tasamanngaanniit Kangaatsiaap aappilattualannguat tungaannaaniit ilummut saassimappoq qilattaartuinnanngorlugu. Pilerpaagut Elisabeth naatsimmiarsiutiga qaariaruk tupiup iluaniittoq. Annikkamiugut tunniullugulu tassagu nikkuilluni qulaatiillarmatik. Seqqorami taamunngaannaq tassalunigu nukillaangasimaruttorami timmiarsiutimi eqquata toormani tassa ingippoq. Tassa uuma aallaasiaallarnerata timini naqiallammagu. Taamaalisorlugu tupiatalugu eqqaanut qangaligu pisorpalunnguarsi miterpassuinakkaangamik ikeqaratillu ilaa tassa. Nammineruarpaana tigullugillu niaqqut iloqaqqorlugit miloriullugillu miterparujorujunnigu pisaqaramik. Ammarterlugillugu ingalluilu aqajaruilu nerillugit taamaalioriarlutik. Aqagukkunngu itseriallarami nammineru aatsaaminerluni saperput alleruisannersimaruttorami. Tassani mitiniaqorsuinik qaqquisaqattaarnermik. Ilamigu miterparujorujunnik pinnakkamik ila pisaqarami nammineq. Tamarsuisagut ammartiteriarlugit. Kujataatungaaniikkamigu alanngusumik qunnerusarsuaq apu aajuittuugunartuaanngilarmigu tassaniittuaraluarmata tamarmik kisiannigu ataakkuurusaartarami. Tassanngagu imertartarami ilarsuani taassuma kooqqu. Taakku mitersuit ammartoriarlugit tamaasa. Tassunga aputitaanut majuussorsimagamigit matoorlugit tassami asarsuugami asiussammata imaaliallaannaq. Tassagu ullaat tamangajaviisa takusartaramigit soorunamigu aasaagami apuakkiartorami ila. Matoortaramiginngooq tassa morsutsillugit. Aasarsuaruneri taquariluaramikkit taakku miterpassuit. Tassagu kingornatigut nammineq naligisaminut oqaluttualeraangami imanna oqartarpoq: Pisarinngilakka tunissussuit ukua. Tassalimigu timmiaruarpassuarnik peqaleramik ila. Illarluni oqartarami tassa kisianni taama meqqi amerlatigisoq qaqqorlugit alleqqunut sannersoornartoq. Taamaaleriarluni. Taamaniligu ningiunngorami isikkanik marlunnik ukioqarluni. Meerartannguartigu aggustip qulinganni nalliunniartoq. Ullaakkunnguit iterami sussaqanngimmat sinittoq. Tallimanut makeriarluni. Kujataatugimminnigu tupeqarfimmi kujataatungaani. Kingutaarnani nuniaakkami utsiitorfiulikkaarlugu. Tassa ullaakkut iteruni nerisassaa nalliuttut taassuma sussaqannginnamik allamik. Taamaaleriarluni imannak oqartarpoq paannaassuinngunaaruttormata. Kujataatungimminnaaffik toqunerit katersorlugit. Ujaqqaqaanut iliorarlugit panertillugit. Taamaaleriarlugit sequtserlugit tumamminik. Iliorartaramigit annoraamininnguamut poorlugit. Tassagooq taakku tiitungarisarpaat qalattulioriarluni killuutigut ullaakkut uunartortungaralugit. Taamaattumik anaanama suna tamaat nuna naasunnguaq sunaluunniit tamaat nerivaa oqartarpoq tassa tamakkuupput peqqinnartut nerisassat. Uagut naluagut taamanikkut meeraagatta tamakku ilumut peqqinnarnersut. Massakkut naatitarsuarnik nerisorsuutigileraangakkit alleeqqanngitsoorneq ajorpara ilaanni anaanama oqqaasia oqartarami peqqinnartorsuit nukunaasut nerisassat. Taamaaleriarlutik tassa ukiariaq ingerlasimavoq taava nakorsaq oqarmat angerlarsittakoreermatik. Angerlarsinnaalerneqarmatik tassa Qeqertarsuatta taama angerlarsimapput ukiareertorsuaq issortarfissaajunnaartoq tassa nuna qeraartalereertoq tassalu issortaaqaratik illuminniissinnaannginnamik. Sunaaffa ilaquttaminnik illusimmaveqarsimapput. Aammalu ukiariaq suli soraluannguartoq tigummillugu. Ittua immaqa isumagissaarpallaarani ajukkutnartumik pisimavai taakku iliarsuimmata ilaa. Uffalu angaaraq qajartortalereerluni tassami piniartuugami una pisaqartalereersoq soorlu nuanninngitsumik pineqaramik ullaannguliinnartorsuaq angaarmat oqaluttuaaniippoq. Nikolaj Peterseniugaluaq atuakkiaani piniartorsuup oqaluttuuppaagami. Angaarmat taamani ullaaq oqaluttuaa. Taanna anginerusumik eqqartorusunngilara atuakkiarineqareersimammat. Taamaaleriarlutik tassa ilaquttaminniillutik. Taava illunnguartik aaqqissuuteriarlugu illunnguaminnut pisimapput. Periaramik taava kommuneqaraminngooq allassinnaanngitsoq. Meeraqarsimannginnamik assoruut iluasaartarsimagamik taakkua illut kisimiittut anaanakkut angaaralu soraluartik kisianni ilagalugu. Nuliataatequllugit ajunngitsorsuarmik pisarsimagamigit unnersiortarpoq. Taassumagu kommunip tassa paasigamiuk maanna allassinnaanikkullu suli meeraalluni pisinnaasoq. Ajoqeqaraminngooq qavani Paamiut eqqaani avingaarmiu Tuppiarsi-trustimik kingulialik. Ilinniarfissuarmigooq ilinniarsimasoq pikkorissorsuaq. Taanna taakkunnguaq ajoqiugamik Qeqertarsuattaami. Taava paaseriaramiuk allassinnaanikut piginnaaneqartoq. Taassuma kommunikkangaat taama ataatsimiigiarnialeraangami atequsarsimavaa. Iseraangannguup oqaluuttarpaa oqaasissakka allassuatit. Allattaaveqarporooq ima qalilinnik, qalilikkanik. Tassungagu allatsittarpaa Qeqertarsuattaami pissutsit oqaluttuaralugit aaqqitassaasorisaatik. Taavagooq allatsikkuniuk ataatsimiigiaruni tikikkunigooq aamma atequsarpaa. Ulloq qanittut. Aterpanngooq allatsissuaq Kangaatsiami ataatsimiikkami oqaluuserisimasami, tassa oqaluuserisimasatsit allatsillugit. Taamaalereeraangannguaq akilertarpaa nammineq pisiaminnik timiusiassamik. Annoraaminermut poortamik, poorkamik taamanikkummi puussiassinnattuunngillalluunniit immaqa. Tassagooq taassuminnga akilertarpaa nammineq angerlarlunilu timiusiorluni. Ilaalu neqilioruni qajuanut akuliullugu. Inuulluutigisarpaannguaq tassagooq nammineq ooritulli akissarsiaminnik nuannaartarpoq Piita Kangaatsiamut ataatsimiigiaraangat kommunimut. Taamaallunigooq Taanna kommunia tikikkami ataatsimiigiarsimalluni oqarpoq: Elisabethakku, illit meeraagavit suli isikkanik marluinnannguanik ukioqaravit, soraluannguarsi tallimaannarnik ukiulik paarisinnaanngilat. Angaava taanna naluniuk tiguniarpaa. Angaava piniartorsuugami. Angaava tiguniarpaa. Taavagu oqaluuteriarmani angerlarami taanna meeraq oqaluuppaa: Aallassamaarputit. Illit ilaqutatit Innalummiittut ilagilissamaarpat siornillugit. Oqarfigivaagooq: Attaannguaq ilaa illit ilagissuarma, anaanagooq attaannguaminik taasarami. Oqarfigivaagooq: Naamik, uagut ilaginata illit kisiat ilagissamaarpatit. Taamaariaramigu ullut arlaqanngitsut tikippoq angaava taanna umiamik. Ilaquttamini iputtulerluni taanna meeraq aallugu. Kommuniugamigu aamma taanna angaava. Isertulligooq qissaserami piumanani taanna meeraq soorunami nalugamigit uku ilaquttani tikitassani. Tassagooq oqaluukkaluarpaa, tassagooq qiani, qiani, qiani tigoqunanilu taakkununnga tassa immaqa pinngitsaalipajaarlugu annillugu aqquppaa, tassagooq nammineq malillugit anigami illumi tunuanut pigami kiisagooq samugarujuk. Tassagooq novembarip qaammataangat kiisagooq umiaq taakku samugarujuk pipput suli. Ansi nipaat tusaallugu qiarpaluttoq uku tikitani nalugamigit ila, ilaqutarigaluarlugit. Taanna eqqartortarpaa tassa puiunaattoralugu oqartarpoq. Taava taamaalillutik inuusuttunngoramik, inersimasunngoramik, nunaqqamminik ueqalersimavoq anaanaga. Taava ataatagara uanga kisianni qaatuutinngilara. Marlunnilli immaqa ukioqartunga ataataga toqusimavoq napparsimalluni aamma. Taamatut oqaluttuarinnaluara taanna anaanaga kisianni oqaluttuarisinnaavara. Taava Isortumut nuussimapput. Taava Isortumiilerlutik inuusussanngorama uanga Isortorujuumooqarami tiguinnakkamik. Aammalu ajoqeqarluni tiguinnakkamik taakku nuliariit atorfiliussimagamik tiguinnangaallutik. Taava anaanaga ernisussanngormat taassuma Juumuup oqaluussimavaa takkuuk. Aatsaat meerartaaqqaarniaravit 32-nillu ukioqarlutit. Ajunnginneruvoq Juumuumut ilinniarsimasumut erniartoruit. Tassa oqartarpunga uanga Isortoq Juumuup tiguinnagaq pikkorissimaqaaq taamani. Tassa anaanakkut Sisimiunut ukiiartorsimapput. Decembari aallartilaartoq oqartarunarpoq taqqavunnarlutik. Taava Sisimiuni januaarimi inuusimavunga uanga tassa. Taavalu Sisimiuni kuisillunga, aatsaat kuisereerama, kuisinnera maallagartaaffipporuarimiu tallimaaniunerpoq sisamaaniunerpoq. Taava aatsaat kuisereerama Isortumut utersimapput. Anaanakkut inuunngikkallaramali tigumiaqarsimagami niviarsiaqqamik arfineq-pingasukkut missaani soorlu ukiulimmi. Taannalu, taanna ilagalutsigu. Uanga tassa taassuma nukartaamini taajoraminga tassa qaatuleqqaarama qatanngutiginnassuisaraluarakku. Taava ataataga toqusimalermat anaanaga Sisimiunut raajaleriartortarpoq. Sisimiuniittarpugut. Taamaalluni Sisimiuniilluta akkaara Nikkulaannguaq umiaqarami nulia Juumuujugami Isortumi. Taava ernisussaateqarsimavoq maajimi inuusussamik ila meerartaartussamik utaqqisimavaa. Taava ammassiarniartik akkaakkut taanna ernisussaq nuliata utaqqisimagamiuk. Meerartaareermat panissaarluni. Ullorparujuit taamanikkut ernisut uninngasarami. Uninngareermat ingiaqatigalugit umiaasaqarsimagamik taakkua. Taavalu akkaakkut umiaqarlutik. Ingiaqatigalugit Sisimiunut ingerlaaqatigisimavaat. Tamaanga sumut pinerpoq avannertorsuanngorsimagami anorlerluni. qaalluarpalulluunniit. Taamaallutik qiviallattaarlugit qiviarsimavaat umiasaa taanna taanngualiuna. Kinngusimapput. Annaanniarsimavaat uterlutik mannalu anori taassumalu umiasaa ittuata. Qatanngutaa arnaq ilaasoralugu meeraalu. Uterlutik tikissimavaat sumi tamaani suna tamarmi puttasoq. Tigooraarlugit arnaq paarsissuaq inuusuttoq toqoreersimasoq paninnguilu marluk niviarsiaqqat toqoreersimasut nassaarilersimavaat taanna anaanaq meerartaaqqammisoq. Tikissimavaat illorfik ipuatigut tigullugu taassuma arnap uini toqungasoq illuani eqillugu. Qaffiumisaqattaarnerani tikissimavaat ullut immaqa 14-iunngitsulluunniit meerartaarnerani. Taamanikkut ernissusivissuummi uninngasaramik. Qaqissimavaat umiaminnut tassalu imersuaq ilaat userartuartillutik anorlertorsuummammi. Ueq taanna toqoriigaq peqqaarlugu una uumasoq kingulliullugu aatsaat umiamut qaqissisimagamikku. Tassalu taamaalillutik nukarleq inooqqaannguaq nassaarinagulu una uumasoq angumersiniunniaramikku tassa ilai qeqertamut niuinnarlugit niviarsiaqqat marluk paarsisortilluarnaq inuusuttoq toqoriikkat. Taannalu ataataq qeqertamut niusimavaat. Nioriarlugit taanna erneqqammisoq uumanarani Sisimiunut angumersiniussimavaat. Anorlertissiataarsimagami avannartorsuummat iluatsillugu. Taamanikkut anaanaga raajalerisarami pajuttaripput una taannalu angajuusara nalunaaqutaq qassit naluara ulloqeqqareertarpoq. Nilluiittuarannguaq tiimi immerlugu. Pajuttaratsigu sallinnguanut. Pajullutigu tikiutilersugullu anaanama parsiarlunga oqarpoq: Soraarpunga, akkaarigakku taanna umialik kingulliit taakku tikittut. Imannak oqarpoq: Akkaakkutit tikipput aappalaartorteqiteqqussimallugu aajikkut talilerpoq, soraarpunga angerlartungaanaq qaanniaritsik. Taava Sisimiut aamma massakkut immaqa allanngorput umiarsualiviata illutoqqat taakku ataani tassunga tulapput. Tassa tulammata paasillugillu oqarpoq anaanaga: Ilitsi angerlaannarniaritsigu, uanga ikioreerukkit angerlarumaarpunga. Taamanikkut tassa Sisimiunut tikimmata nakorsaqarfiup immaqa pujortuleeraa. Sunalu angallapinerpoq. Angallatserpassuaqarpoq, soqanngillat taamani Sisimiut angallatsinik aallersinnaasunik aallarput. Qaannallu aamma qaannat takuannguallartut ujarleriartortut. Taakkunannga taavalu taassuma pujortuleeqqat taakku toqungasut aangainnguuq. Taava oqaluttuarisarpaat taakku toqungasut soorunami tikereeramikkit tigusussaagamikkit taanna inooqqaannguaq nassaarineqanngimmat qaannat tamakku sissassinerlugu ujaasimagamik. Ataataata qajaa ima qunnerusamut ikaartilluni iluatseqqinnaarluni equutinik matoorneqarsimalluni soorlu usuusaa nuisasoq nassaarineqarsimagami. Tassa nassaareriaramikku taanna qajaq nusullugu ila amullugu. Annoraaminermik takusaqalerami ataani. Annoraamineq taanna equussuit matoorsimagaat sissat tamakku naasorsuit. Annoraamineq taanna imaalillugu nusullugu. Taanna niviarsiarannguaq inooqqaaq. Ataatami qajaa tipisimasoq ataanut tipisimavoq iluffaarimmi, tassa soorlugu ataataata qajaata paarigaa ila aamma tupinnarpoq eqqartorneqartusaat. Taamaalillugu nassaarisimavaat. Soorunami anaanaq angerlarami illumut. Tassa uia paarsisuallu meeqqallu pingasut pingajunnguaq inooqqaarnaannaat. Tassa tamaasa annaavaa kisinngoruppoq illumi. Aamma misigisaqqimaannaannginnakku taamanikkut. Kisianni tassa oqaannarsinnaavugut taamanikkut inuit tarnikkunakuarsuugamik. Tassa taamanna anaanama oqaluttuarisartagai tamaana ingerlaveqarpoq.